Es triste que los animales pierdan su hábitat. Prohíbo que mis amigos tiren basura en el valle. ¡No! Me molesta que muchas personas no reciclen las bolotas de plástico. Me gusta que los estudiantes protejan a los animales como el pájaro y el perro. Es extraño que la gente abusa en la sendero. Es por eso que plantamos más árboles en el bosque tropical. Deseo que más personas planten flores y plantas en sus comunidades. Tengo miedo de que el aire esté contaminado por las fábricas. Me alegro de que muchas personas reciclen para cuidar el planeta. Estimo que el cambio climático cause más problemas en la Tierra. Me sorprende que el gobierno no haga más para proteger el medio ambiente. Sugiero que construyan más centros de reciclaje cerca del valle. Rigo que no destruya la selva. ¡No! Quiero que plantes flores en el jardín para los insectos. Ojalá que el gobierno proteja el medio ambiente. Aconsejo que tú recicles las latas cerca del río. Es importante que cuidemos los árboles en el parque. Insisto en que la fábrica reduzca la contaminación del aire. Mando que los turistas no tienen el bosque tropical. Necesito que cuidemos el ecosistema del bosque. Pido que limpien la tierra en el sendero. Prefiero que no contaminations el lago con basura. Es terrible que no quedemos nosotros recursos naturales. Es ridículo que algunas personas no respeten la naturaleza. Siento que la deforestación destruirá la selva. Es una lástima que la contaminación directa a los peces en el lago.